Dhâddhi ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi sè partama, èpakon ziarah kobhur. Anapa? Karna entar ka kobhurân nèka bâdâ faèdah sè abâli ka sè odi'. Napa sè abâli dâ' kaulâ ajunan? Tudzakirul maut. Entar dâ' ka'dinto adhâddhiyâghi ziarah ka'dinto maènga' dâ' ka patè. Anapa ma' parlo ka kobhurân, mè' ta' la po'-compo' saos? Manossa nèka parlo conto, Ka'. Mon dâ' contona ampo ta' dâpa' ka pèkkèran. Mon pas è pasar bâdâ rèng ajhuwâlân obat penumbuh bulu. Ompama sè ajhuwâl gundul. Orèng ta' mellè palèng ngoca' sanèka, "Iyâ ma' èjhuwâl, Lè', mè' ta' totta' kacèthagghâ, jâ." Èngghi, kan? Bâdâ rèng ajhuwâl obat lempo, sè ajhuwâl kèpa', pajhun apa ta' pajhun? Mangkana, "Tudraku bi ziyaratil kubur ma la yudraku bi ghairiha." Èkollè manfaat kalabân entar ka kobhurân, ponapa-ponapa sè ta' èkollè kalabân è tempat laèn. Sehingga entar ka kobhurân nèko kaulâ bân ajunan, "Ya Allah, tang kennengngan dinna' ghu'-lagghu'." Mangkana sampèyan, Ka', Bu', nèngalè kobhurân sampèyan pa' aromasa sanèka. "Ya Allah, ghu'-lagghu' sè èbâli'na dinna', satèya bangun roma ta' rè-marè, pèkkèran terro rajâ, terro ghântheng, terro perna." Ternyata romana perna orèngnga ngallè ka' kanto. Nèngalè tempat nèka sampèyan sambi ngen-kangen, engko' ghu'-lagghu' neng abun dimma, ya napa è bun dâjâ apa bun lao'. Kèng jhâ' toraè tako' tatangghâ bâdâ aghâr soro mangkat ka adâ'. Kèng ta' kèra burung sampèyan kanto rè, Ka'. Ta' kèra burung. Mon ngangghuy hokom akal, mon Kholil Yasin haram ta' kèra èkobhurraghi kanto. Mon ngangghuy hokom akal, mon Kholil Yasin ta' kèra èkobhurraghi kanto. Ya ta' tao apa nemmo janda binè polè dinna'. Ya pola. Mon bâdâ sè ghellem, ayo. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru padâ ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Ma'mun Saifullah, ajunan Kyai Haji Muslim, ajunan Kyai Haji Mukhlis, ajunan Kyai Hasib, ajunan Kyai Haji Saifuddin, tor ta' kalèp, sè insyaallah dhâggi' bhâkal molang kaulâ ajunan, undangan kita bersama Kyai Haji Saifullah Thaib, bân sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara khusus pemangku Dhisa Kelapayan, beserta aparatur èpon, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir. Tor jhughân aliansi ABC atau Anak Bong Cangka yang pada saat ini merupakan salah satu pelopor terlaksananya acara Haul Akbar Almarhumin wal Marhumat Makam Kelompang. Bân sadhâjâ ajunan hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat sè kaluwargaèpon èmakamaghi è makbara ka'dinto, otabâ ajunan sè hadir meskipun kaluwargana èmakamaghi è tempat laèn, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan sareng Allah mangkèn ètakdir apolong. Aslina sè sèdhâ nèka apolong kèya, tapè alamma laèn. Kaulâ bân ajunan ètakdir apolong è tempat sè è tempat ka'dinto ghi' paraddhu maos tahlil, ghi' paraddhu alako bhâghus, ghi' paraddhu alako ibâdâ. Sementara tarètan kaulâ ajunan sè mangkèn sabâgiyân ètolès asma ka'dinto, akompol è sèttong tempat, sè tempat ka'dinto ta' paraddhu maos istighfar, ta' paraddhu maos Al-Qur'an, bahkan ta' paraddhu ibâdâ dâ' Allah. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ghi' èparèngana abit kasempadhân dâlem kabâdâ'ân bisa nambâi to'at, bân kaulâ bân ajunan bisa anyo'on sapora dâ' ajunan Allah, sehingga ketika kaulâ sareng ajunan abâli dâ' ka alam sè alam padâ bân sè mangkèn èkompolè bi' pendahulu-pendahulu kaulâ ajunan, kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân salamet è alam barzana Allah. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on, samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir èpamaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, acara haul makam ka'dinto è man-ka'dimman èlaksana'aghi. Sabâgiyân masarakat ka'dinto bâdâ sè cè' samangaddhâ. Cuman è sabâgiyân tempat sè laèn justru bâdâ nyala'aghi ketika acara èsabâ' dâ' ka makam kadhi mangkèn ka'dinto, hadirin. Mala sabâgiyân orèng-orèng sè lo' senneng ka'dinto bukan cuma sekedar menyatakan salah, tapè sampè' bâdâ sè adhâbuwâghi bahwa entar dâ' ka kobhurân, bi' lebbi è kobhurân nèka bâdâ bhuju', pas kaulâ bân ajunan atawassul dâ' ka bhuju', sampè' bâdâ sè adhâbuwâghi nèka hokomma syirik. Tapè nèka bânnè kanto, nèka jhâu sè ngoca' nèka, jhâu. Jhâu, jhâ' nya'-tanya'an. Serbuk. Dan kaulâ è kasempadhân mangkèn madhâpa'a hal ka'dinto ma'lè kaulâ bân ajunan ta' ragu. Sè partama, apa-napa acara ka'dinto ma' kodhu bâdâ è makam, hadirin? Anapa ma' kodhu èbâdâ'aghi è ka'dinto? Sè ca'èpon orèng mè' ta' la ka masjid, ta' osa bâdâ tèrobbhâ. Yâ ta' la tahlil è bungkona bâng-sèbâng, ta' osa so-lesso padâ entar ka kobhurân. Akan saya sampaikan kenapa harus ke makam, meskipun kalabân biaya rajâ, meskipun kalabân paya bân lebbi mosakko è ka'dinto. Sè partama, entar dâ' ka makam ka'dinto èpakon sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èpakowa pakonanna Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi toman adhâbu dâlem sèttong hadis, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, ala fazuruha." Kuntu nahaitu, sèngko' lambâ' bâdâ alarang, kum, dâ' sampèyan kabbhi, an ziyaratil qubur, dâ' ka entar ka kobhurân. Ala fazuruha, satèya entar ka kobhurân, yâ. Entarè kobhurân. Apa-napa mè' èpakon entar dâ' ka kobhurân bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi? Fa innaha, karna saongghuna ziarah nèka, tudzakkirul maut, ka'dinto adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan aromasa Enga' jhâ' kaulâ bân ajunan padâ'â bhâkal matè, ghu'-lagghu' persis padâ bân mangkèn sè èpasangè thok-petthok nèka, hadirin. Dhâddhi kaulâ bân ajunan nèka ngadântè' giliran. Jhâ' sakènga orèng entara ka Mekka, kaulâ bân sampèyan nèka visa la dâteng, paspor andi', tinggal adântè' pesawat. Andi' ta' andi' paspor? Heeh, kaulâ ghi' la aghâbây. Daripada lanjhâng omor, ghi. Dhâddhi, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi sè partama, èpakon ziarah kobhur. Anapa? Karna entar ka kobhurân nèka bâdâ faèdah sè abâli ka sè odi'. Napa sè abâli dâ' kaulâ ajunan? Tudzakirul maut. Entar dâ' ka'dinto adhâddhiyâghi ziarah ka'dinto maènga' dâ' ka patè. Anapa ma' parlo ka kobhurân, mè' ta' la po'-compo' saos? Manossa nèka parlo conto, Ka'. Mon dâ' contona ampo ta' dâpa' ka pèkkèran. Mon pas è pasar bâdâ rèng ajhuwâlân obat penumbuh bulu. Ompama sè ajhuwâl ghundhul. Orèng ta' mellè palèng ngoca' sanèka, "Iyâ ma' èjhuwâl, Lè', mè' ta' tota' kacèthagghâ, jâ." Èngghi, kan? Bâdâ rèng ajhuwâl obat lempo, sè ajhuwâl kèpa', paju napa ta' paju? Hadirin, mangkana, "Tudraku bi ziyaratil kubur ma la yudraku bi ghairiha." Èkollè manfaat kalabân entar ka kobhurân, ponapa-ponapa sè ta' èkollè kalabân è tempat laèn. Sehingga entar ka kobhurân nèko kaulâ bân ajunan, "Ya Allah, tang kennengngan dinna' ghulâ ghu'." Mangkana sampèyan, Ka', Bu', nèngalè kobhurân sampèyan pa' aromasa sanèka. "Ya Allah, ghulâ ghu' sè èbâli'na dinna', satèya bangun roma ta' rè-marè, pèkkèran terro rajâ, terro ghântheng, terro perna." Ternyata romana perna orèngnga ngallè ka' kanto. Nèngalè tempat nèka sampèyan sambi ngen-kangen, engko' ghulâ ghu' neng abun dimma, ya napa è bun dâjâ apa bun lao'. Kèng jhâ' toraè tako' tatangghâ bâdâ aghâr soro mangkat ka adâ'. Kèng ta' kèra burung sampèyan kanto rè, Ka'. Ta' kèra burung. Mon ngangghuy hokom akal, mon Kholil Yasin haram ta' kèra èkobhurraghi kanto. Mon ngangghuy hokom akal, mon Kholil Yasin ta' kèra èkobhurraghi kanto. Ya ta' tako' bâ nemmo janda binè polè dina'an. Ya pola. Mon bâdâ sè ghellem, ayo. Kèng mon sacara akal ta' kèra, hadirin. Mangkana, entar ka kanto nèko kaulâ bân ajunan, bâ, ngatèla' thok-petthok. Atolè ka kanan, bâ, ngatèla' katèl. Nèka mon è masjid ta' kèra mangghi katèl, sa. Kaulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, kendaraan palèng pangaro adâ' ghân katèl nèka. Bhidhâ bân Avanza nèka. Jhâu. Napa bhidhâna? Sè partama, Avanza nèka maloppa ka Allah, katèl maènga'. Orèng mon andi' mobil bânnè mèkkèr sè enga' Allah, mèkkèr sè mokka'a kaca lè' ètemmo bibit tatangghâ jhâ' tèmorra nompa' mobil. Bhender? Ah, mè' bhender dinna'. Mon Avanza nèko bânnè mèkkèr sè enga' ka Allah, mèkkèr dâ' remma sè terro èkatèla tatangghâ tèmporra mobilan. Adhâddhiyâghi abâ' nèka sombong. Kèng mon katèl, ya Allah, sè ètompa' ghu' lagghu'. Nomer dua, napa pangarona katèl nèka? Avanza nèka èkaterrowè orèng, èkaterrowè malèng. Mon mobilla sampèyan ta' èkèco' bi' orèng, bânnè kèng ta' terro orèng, kèng sè ngèco' ta' nemmo kasempadhân. Mon ta' parcajâ, coba la sabâ' ro'-war-lowar, dinah bân kontakka. Mon 2 arè ta' èlang mobilla sampèyan, kabâlâ ka ghulâ èkonè'na. Kèng mon katèl nèka, Ka', anè. Malèng ta' endâ'. Katèl nèka dhunnya rajâ, Ka'. Katèl nèka mon bessè nèka pa' juta'an mangkèn aghâbây. Mon stainless bisa dâpa' 8 juta katèl. 8 juta katèl dhunnya rajâ. Kèng makè katèl 8 juta dhunnya rajâ. Èsabâ' ètangkel-tangkellaghi ro' ghir pèngghir embong. Malèng ghundhâ ngèco' katèl. Mèkkèrè ngèco', jhâ' èberri'-berri'â sapora. Ta' langkong, Ka', mènta laènna bhâi. Dhunnya rajâ kèng pangaro, malèng ta' endâ'. Sapora napa-napa polè malèng sè endâ', jhâ' sè aghâbây bhâi ta' endâ' ghânèka. Arè mon sè aghâbâyâ katèl nèka jhâ' semangat. Ko' sè nyèkoddhâ. Engko' sè mellè bessèna, ko'. Engko' sè ngellasâ. Dhâddhi, mayu, sapa sè nompa'a kaadâ'? Lha, jiyâ. Mon sè aghâbâyâ semangat, nyombhângnga. Nyèkoddhâ ngellas, kèng pan dhâddhi adâ' ghellem sè nompa', hadirin. Pangaro ta' pangaro katèl nèka? Dhâddhi mon mellè Avanza ghilâ cokop pèssèna, tèngghâl, Ka', mellè katèl bâ' dâjâna langghâr. Allah, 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 sala ta' sombong sampèyan. Masa' sombong mon andi' katèl? Ta' kèra sombong, kèng mon andi' mobil bâdâ parasaan dinna' roma. Kèng mon katèl ta' sombong. Sala ta' kèra pèkkèran, andi' mobil, mobil bâ' è lowar sampèyan maso', tako' èkennèng ghutè, tako' èkennèng tagguk, tako' berrèt. Tako' terkep. Mon kathèl, yâ. Èsabâ' è luar ata la, ta' apa-apa, ojhân, ta' apa-apa, ta' ojhân, ta' apa-apa. Nèka termasuk kendaraan paling pengaruh. Mandhâr nompa'a kathèl kabbhi. Makè ta' amin pagghun nompa', Bu. Mon ta' kèng ngalonca'a sampèyan. Oh, bâdâ sè ta' amin, ta' matèya dâ' remma. Bâdâ sè ta'. Lo' ghiduwâ'aghi mon ka kathèl, yâ. Pagghun terrosa kabbhi makè Kholil Yasin padâ, hadirin. Kabbhi bhâkal terrosa ka kathèl nèka. Ta' kèra, hadirin. Ta' kèra orèng nèka bisa ngalèng dâri matè nèka. Bahkan sebuah kejujuran yang tidak bisa dipungkiri oleh pembohong itu adalah kematian. Orèng mon ahli nakal nèka bisa ngalèng dâri napa, Bu? Hajji bisa ngalèng, hadirin. Sakè' bisa ngalèng orèng mon nakal. Kèng mon dâri matè nèka ta' bisa ngalèng. Panakalè orèng, kèng mon ka matè nèka pagghun kodhu ngako. Adâ' orèng ta' matè soalla. Adâ' orèng sè lo' matè. Kèng bâktona sè lo' èpangghi. Mon masalah matèna matè kabbhi rè, Ka'. Bâktona sè lo' ètemmo. Sèra sè matè kaadâ' nèka sè lo' èpangghi. Napa ajunan sè hadir nèka sèdhâ kaadâ', Kholil Yasin sè budiyân. Yâ, otabâ sabhâligghâ, otabâ sabhâligghâ. Kholil Yasin sè matè sè budiyân, sampèyan. Sè cocok engko' matè dâ'-adâ' dâ' iyâ, Bu. Ara, mè' ta' ècekkel tèmbhâna toron dâri sepèda ghellâ'. Teppa' karè ngapa kalapayan? Rè' yonjhâng-yonjhâng èpatè'ana dâ-padâna. Bânnè masalah matè, tapè sè èkatako' samarèna matè tako' ta' salamet. Dhâr salameddhâ, Ka'. Dhâr salameddhâ. Anapa ma' parlo entar ka kobhurân sè partama? Langsung èlang, alhamdulillah, èngghi. Dhâddhi lo' nangghing ollè 2 arè, mangkèn èkabâlâ mangkèn langsung kaloppaè mangkèn kèya. Sè partama, ma'lè enga' jhâ' abâ' bhâkal, kèngaè nèka ghi. Karna entar ka kobhurân nèka faidana bâdâ duwâ', bâdâ tadzkirah, bâdâ tabsyirah. Napa sè èkoca' tadzkirah? Maènga' ka abâ' jhâ' abâ' bhâkalan matè. Napa tabsyirah? Mabhunga sè matè pan èentarè sampèyan jembhâr orèng matè mangkèn. Sampèyan sè andi' kalowarga kantona pas na' potona hadir. Hadirin, ghulâ madâpa'aghi. Sampèyan mangkèn sè entar tong-sèttongan nèka bi' bângaseppona sampèyan nèka èpangghi kabbhi. Mangkana mon entar ka kobhurân bi' Kanjeng Nabi kan èpakon ngolok salam. Apa-napa mè' èpakon ngolok salam? Yarudduhu. Sè matè nèka ajâwâb kèng ghulâ bân sampèyan ta' ngèdhing. Anapa? Karna nèka bâdâ è alam barzakh. Sè bâdâ è alam dhunnya nèka peddhâng kabbhi ka alam barzakh, Ka'. Kèng sè bâdâ è alam barzakh ta' peddhâng ka ghulâ bân sampèyan. Padâ bi' sampèyan nèngghu debat presiden bi' bâri'na Jakarta. Sè bâdâ è Jakarta peddhâng kabbhi ka sampèyan. Karo sè è Jakarta ta' onèng jhâ' sampèyan tempona nèngghu è kanto. Jelas, jelas. Nèka onèng, mangkana mon entar ka kobhurân maso', "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin." Otabâ, "Assalamualaikum ya ahlad diyar, wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Ta' tao ca' Arab. Ta' osa ajâ-ngajâ mon ta' tao ca' Arab. Ca' Madhurâ. Tako' sè èbâca teppa' kaduwâna Petra dâggi'. Pala ta' tao, ta' osa ca' Arab. La pantar sampèyan ka sèra ka rèng seppona langsung, "Assalamualaikum ya Pak Muniri." Dâ' iyâ. Bâdâ Pak Muniri. Bâdâ. Ta' langkong Muniri kan. Ayam bâ' molèna kok. Langsung sanèka, ca'èpon èpakowa, yarudduhu. Orèng sè matè nèka ajâwâb. Kèng ghulâ bân sampèyan polana alam maghi alam dhunnya, bâdâ hijab, bâdâ lèng-alèng, polana kennengngan dhusa. Ta' ngèdhing, padahal ajâwâb. Iyâ, mon ka ghulâ ontongan ta' ngèdhing. Mon pas sampèyan ngolok salam, pas sè ajâwâb sampèyan ngèdhing, haram maghi sandhâlla cècèr. "Assalamualaikum ya dara qaum." "Waalaikumsalam." Mon ta' ètemmo bâdâ è bengkona, yâ. Anapa ma' parlo entar? Sè sèdhâ nèka onèng sadhâjâ mangkèn nèka. Èkabâlâ'â hadis bi' ghulâ ghi. Èkabâlâ'â ghi. Perhatikan, Ka'. Cè' bahwa orèng sèdhâ nèka onèng kabbhi ka sè odi' nèka. Kanjeng Nabi sè adhâbu, èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dhâbu sanèka. "Inna a'malakum tu'radu ala asyairikum wa aqaribikum minal amwat. Fa in kana khairan istabsyaru bih. Wa in kana ghaira dzalik, qalu, Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Inna a'malakum, saongghuna kalakowanna sampèyan, sampèyan bâdâ è ka'emma mangkèn, napa sè èkalako sampèyan? Tu'radu ala asyairikum, "Wa aqaribikum minal amwat." Paddhâng kabbhi dâ' ka kalowarghâna sampèyan sè ampon sèdhâ. Alako napa sampèyan? Tempona dâ' remma sampèyan? Bâdâ è ka'emma sampèyan? Napa sè èkadhâbu sampèyan? Napa sè èkakertek atèna sampèyan? Kalowarghâna kaulâ ajunan sè sèdhâ nèka onèng kabbhi, Ka'. Onèng kabbhi, hadirin. Onèng kabbhi. Mala bâdâ sèttong kètab, nyamana Kètab Ziarah li Alam Barzah. Kètab nèka ètolès sareng Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Imam Suyuti nolès neng kètab Ziarah li Alam Barzah. Napana polè sè èkalako sampèyan rèng matè ta' onènga kalowarghâna sampèyan? Omorra sampèyan, omorra sampèyan, sampèyan jhâ' sèdhâ'â korang samènggu, eppa' bân embu' nèka onèng, Bu. Onèng. Makana jhâ' ghetton èkalapayan nèka. Mon bâdâ orèng matèya korang saarè, sèng malemma pas amèmpè èdâtengngè embu' sè matè pas èajhâk lan-jhâlânan è lem mèmpè. Kalagghuna pas matè. Bâdâ sampo sanèka. Ma' tokang rèng towa rè jhâ' matèya. Tokang kabbhi, hadirin. Tokang kabbhi. Sampè' neng kètab Ziarah li Alam Barzah èkabâlâ, napana polè ka omorra ana'. Sampèyan andi' kocèng è bengkona. Kocèngnga sampèyan matè ollè samènggu. Tokang. Eppa', embu', emma sè bâdâ è lem kobhur nèka onèng kabbhi. Sadhâjâ kalakowanna sampèyan, sampèyan kanto mangkèn nèka èkajembhâr, hadirin. Tang ana' entar, tang ana' dâpa', tang ana' nyombhâng, tang ana' adzikir, tang ana' ngèrèm ghânjhârân. Èpangghi kabbhi bi' sè sèdhâ nèka, kèng alamma mangkèn ta' padâ bân alamma kaulâ ajunan. Wa in kana khairan, mon lakona ana' bhâghus, pas kompak nga' mangkèn bâdâ acara entar ka kanto. Istabsyaru bih, jembhâr bângaseppona ajunan. Enjâ' bi' tang ana' èsandhâ engko'. Enjâ' bi' tang ponakan èentarè engko', berarti ta' èkaloppaè. Tapè wa in kana ghaira dzalik, mon na' potona lakona jhubâ', bâdâ acara pangajiân ta' entar, bâdâ acara kabhâghusân ta' ma'-masemma', ka ibâdâ ta' alako, kalakowan ma'siyat ta' ambu, èpakowa dhâbuna orèng sè è lem kobhur, "Allahumma, adhu Pangèran, la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Jhâ' pamatèyaghi ana' poto kaulâ. Ana' poto kaulâ lakona ghi' jhubâ'. La tumithum, jhâ' pamatèyaghi. Hatta tahdiyahum kama hadaitana, sampè' bi' ajunan èparèngè hadiyah, hidayah, èparèngè petunjuk sampè' bhâghus, akadhi dhân kaulâ sè matè dâlem kabâdâ'ân bhâghus. Na' poto kaulâ ghi' jhubâ', Pangèran, jhâ' pamatèyaghi, Pangèran, jhâ' pamatèyaghi, Pangèran. Polana lakona ghi' jhubâ', toraè èkalapayan ghi. Mon bâdâ orèng meller, ghu ta' abit sè matèya. Bâdâ hadis nèka. Kèng ta' langkong jhâ' ghâbây dalil, jhâ' ghâbây dalil tako'. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu ngèco' sanyolè ta' tè-matè ko'. Jhâ' cem-macem tako' tempona ngèco' teppa' kabâlâ bengkang matè jeng-manjeng tèsetrum, yâ. Kèng mon orèng meller haram abit, ta' parcajâ sampèyan. Coba, coba. Sampèyan toman mèreng kabhâr bâdâ malèng ècoco' duri? Adâ', kan? Toman mèreng kabhâr bâdâ malèng tanca' olar? Padahal malèng nèka mon ngèco' kan ta' sandalan, kan? Ma' onèng, kan? Ngèdhing berta. Ngèdhing berta. Èngghi, ghulâ compo' nèka lambâ' ghi' zaman kona, malèng nèka kan mon ngèco' jân-ojân kassa'. Kan pan ghi' lagghu ètemmo la padâ soko kassa'. Kan mon lambâ' biyasana mon èsarattaghi èngalla'aghi tana èdhâng sokona kassa'. Malèng nèka lakar ta' sandalan. Kèng makè malèng ta' sandalan, mon ngèco' temmona jân-ojânan orèng pa' man-nyamana tèdung. Pola bâdâ carètana malèng ètanca' olar. Ma' ta' ètanca' olar, mè' sè ètanca' olar orèng ka masjid, orèng ngarè', dimma bâdâ malèng, anu ro matè tanca' olar. Dimma ghi' ngèco' ayo. Haram ta' toman mangghi. Ca'èpon orèng kona, malèng jâ, Cong, mon nèddhâ' ka duri, durina lemmes. Oh, malèng jâ, Cong, mon lèbât èddi'eng olar, olar jâ ngèddhâ. Bisa ta' nanca'. Dan ghulâ ketika mangghi hadis, Ghustè Kanjeng Nabi bahwa orèng mon meller èdu'aaghi bi' bângatowa èkambhuli è dhâlem kobhur. Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana. Manglo ca'na ghulâ adâ' malèng sakè'. Bâdâ malèng teppa'na panyakèt bâto'. Mon pas bâto'an bânnè ngèco' entara jâgâi orèng. Mon pas maso' ghellem kandhâng, oh iyâ, bânnè ngèco' ajâgâ'ân towan romana. Jhâ' kodhu kèng pas matè, pas sakè', abâto' la malèng tadâ'. Apana polè sampè' ètanca' olar? Ghulâ lambâ' ma' malèng ta' ètanca' olar. Sampè' emba ghulâ ngoca' malèng, jâ mon nèddhâ' ka duri, durina lemmes èko. Mon nèddhâ' ka olar, olarra neng-enneng, ta' nanca' ka malèng. Èkèr-pèkkèr, mè' pas nanca'a, Ka'. Jhâ' sè adu'aaghi bârâmpa bângatowana sè matè. La tumithum, jhâ' pamatèyaghi, ya Allah, jhâ' pamatèyaghi, korang ghi' meller. Mon tanca' olar kan matè, Ka'. Akhèrra èdu'aaghi bi' bângseppo, èro jhâ' pamatèyaghi. Mangkana orèng meller nèka salamet. Enten ongghu. Kan ghi' jhâ' ghâbây dalil, jhâ' ghâbây dalil. Jâgâ dhâddhi, nèka kaulâ kèng ngabâlâ kaulâ bân sampèyan bahwa sè sèdhâ nèka onèng kabbhi kalakowanna kaulâ bân ajunan. Tokang kabbhi, Bu. Dhâddhi mangkèn sè entar mangkèn nè, sareng sè bâdâ è alam barzah nèka. Sareng erro'-erro'na bhângso kaulâ ajunan èpangghi. Alhamdulillah, tang ana' entar. Alhamdulillah, engko' èkènga'è. Engko' ta' èkaloppaè bi' tang ana', tang ana' sombhângan. Abâdâ'âghi acara. Èpakobân jembhâr mangkèn kèng kaulâ bân ajunan ta' onèng, hadirin. Kèng kaulâ bân ajunan ta' ngartè pramèla ka'dinto. Sènga' jhâ' sampè' kaloppaè tempat ka'dinto, hadirin. Bân taon sakalèyan, ta' osa rajâ nganèka, hadirin. Tergantung kemampuan. Ta' bisa arop-terop, ta' osa alon-salon. Nèka nomer bânnya'. Entarè ka kantor, torè hataman, torè ngajhi, torè atahlil. Kèng ma'lè aromasa ka'dinto èkarèken èentarè. Sementara setiap malem Jumat sakalèyan, embane kan molè ka roma. Molè ka roma. Èpakowa molèna, "Ya ahli, ya aqaribi, ya man sakanu diyarana, waqtasamu amwalana, wa labisu thiyabana, hal kana minkum min ahadin yadhkuruna?" He, Cong, Ni', Bhing, kakè sè bâdâ è lom roma, sè ngabhunga, sè aghellâ'ân, jè, sè amaèn HP, jè, bâ' bâdâ enga' ka engko' sè matè rèya, na', iyâ? Bâ' bâdâ sè enga' ka engko' sè matè rèya? Irhamuna wa la tabkhalu anna qabla an tasiru mislana. Kabellâsi, Cong. Sadhâkaè engko', na'. Pong kakè ghi' lo' matè kèya, Cong. Mon kakè la padâ matè, ghu'-lagghu' kasta kakè tao apa sè èkalako engko'. Nèka hadis, hadirin. Tèngghu neng kitab Jami'ul Kabir. Bahwa orèng matè nèka arèng-cerrèng bân malem Jum'at. Mangkana orèng seppo kona mon malem Jum'at kapan para' maghrib, terater ka dâlemma kèyaè, kèrèm nasè', jhuko', arama' terater. Polana emba dhâggi' malem Jum'at sèng malemma molè mènta sadhâka. Pon ghi' ta' mènta sadhâka, èkèrèmè ka adâ' sadhâka. Bân malem Jum'at èkèrèm dâ' ka ghuru ngajhi, pas ènyamaè rebbhâ. Mè' ènyamaè rebbhâ, polana sè matè rep-ngarep dâri bâbâ, èko. Coba hahaha kakè, Bu. Lha kan sanèka rèng kona mon nyamaè. Rèng kona nèka, kala ènyamaè mantan ta' kèng polana èman-oman bân polotan, Bu. Tettel bâjjit, dudul, polotan. Mè' nyamaè polotan, sajâna tok-tok, sajâna tarètan, ya. Èngghi kan lamaran nèka, lamaran wajib, lam. Mè' nyamaè tettel, sajâna rapet, sajâna buntel. Mè' ngèbâ'aghi bâjjit, jhâ' ghâmpang aobâ, jhâ' lekkas ngejjit. Mè' ngèbâ'aghi dudul, jhâ' salèng du-ngaddu, jhâ' salèng mamadul. Pas ngèbâ'aghi ghedhâng, ghet-sangghet bân dhâng-addhâng. Kan nèka. Polana jhâjhânna dâri polotan kabbhi, pas ènyamaè mantan, polana èman-oman bân polotan. Ollèna èkoca' manto, mè' ènyamaè manto, polana manyaman na' poto, jâ. Hahu, hahu. Coba kalian ngapa dinna'? Kala ènyamaè bhuju', polana ghi' ta' sobbhu la toju'. Kala ènyamaè bellija, marè èbelli èpajhâjhâ. Kala ènyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârungkong. Kala ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Ghulâ nèka dhi kamma jhâ' dhi durjân, mè' ènyamaè durjân, maghi dur-gheddur durjân. Ngakopa. Pola janda sè akopa rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi bhunga mangkèn, mangkana sènga' bân taon, jhâ' kaloppaè to entar masa ghulâ bân ajunan sibuk bân dhunnya. Sampè' ta' nga'-enga' ka bângaseppo sampon sèdhâ. Èngghi mangkèn ghulâ bân ajunan. Bi' bângaseppo iyâ na' lakè ghi' odi' satèya iyâ. Ghu'-lagghu' mon la matè dhibi'. Mangkana neng hadis ya, "Wa la tabkhalu anna qabla an tasiru mislana." Cong, kong ghi' ta' padâ bân engko' kakè, na'. Mon la padâ bân engko' ghu'-lagghu' tao dhibi' ngapa rassana bâdâ è alam barzah, jâ. Pong ghi' ta' dâpa' dhibi', hadirin. Alhamdulillah, orèng Kalapayan, orèng Tèrèm, akompol sa'at mangkèn bânnè ta' rajâ biaya nèka. Mala pas bâdâ ABC-na bhârâng. Ghulâ sè onèng ABC nèka nyamana baterè. Sirup bâdâ sirup, masa bâdâ sirup ABC? Hah? Èngghi. Oh, ghulâ sè onèng baterè. Lambâ'. Orèng Kalapayan nèka lambâ' orèng soghi bânnè andi' mobil, kan? Andi' senter bâto nem, sopaghân, no. Baterèna baterè ABC. Kapan baterèna ta' kowat, pas èkèkkè. Èjemmor, pas èpasang. Tèra' polè senter. Èngghi, aktif lambâ' kan ngangghuy baterè ghi, kan? Laguna lagu awara dinna' rè. Janganlah Nona marah dan lekas naik darah. Tugasku mengantarkan susu yang Nona pesan. Kukira sengaja. Ya kan lambâ', lambâ' Ida Laila rowa. Kini ku tahu sudah sebabnya Nona marah. Janganlah salah sangka, memang itu susu Nona. Kau. Iyâ, wara, Bu', lambâ', Bu'. Lèbur laguna ngangghuy batre. Mon sèttong lagu terro èkèdingngaghi la du kalèna ghi' bâ' ghellem sarong, iyâ, ondur rè ka sèttè yokor. Sè lèbur mon la ngodi'i tipa batrena ta' kowat, haram monyè gandruwo tipa. Yang kuharap tiada mungkin kembali. Ah, lo kowat batrena. Bila hujan turun terus. Sambung, Bu', kuburan, Bu', kuburan. Jam. Hah? Tangi. Sampè' kol sanapa? Kol 2? Siap ngajhi sampè' kol 2? Siap toju' sampè' kol 2? Siap ta' molè sampè' kol 2? Dântè' kol 2, enjâ' ko' molèya kadâ', kan? Kaulâ tamoy tengka èdina'aghi kabbhi ghellâ' marghâna ghârdhâna arè. Kaulâ marèna bâ'dâ dhuhur ghi' ngallèya dâ' ka palengnga'an. Dhâddhi jhâ' èdhâng. Mangkana ta' langkong dhâddhi kaulâ du-mondhu acara marè pembukaan langsung ceramah. Tinggal tahlil lastarèna sambil lalu nunggu Kè Saifullah Taib ghi. Dhâddhi ta' langkong malè bâdâ ka hajat karna kol 2 istiwa nèka kodhu bâdâ è kacok palengnga'an. Dhâddhi èdhâng, makè dâ'-pandâ' termaso'a. Pahahaha, ko. Sè buru kakè sè makabin ngara. Sè padâ. Pola nè'-binè' soro molè kadâ' bhâi kan. Maksoddhâ makè la ghulâ ceramah dâ'-pandâ', sè èpadâpa' nè mandhâr maso'aghi. Makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa. La toron, Ka'. Makè sè èpadâpa' ghulâ pandâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah è ghâressa manfaatta. Dâ' iyâ maksoddhâ, Bu. Bu, la dina, Ka'. Pon, anapa mè' kodhu entar ka kobhurân? Mon bâdâ rèng atanya, "Eh, mè' entar ka kobhurân, yâ? Mè' ta' bâca è bengkona bhâi? Mè' cè' parlona ka kobhurân?" Èjâwâb èpakowa bi' sampèyan. Sè partama, kala' kodhu ka kobhurân, anapa? Ma'lè abâ' enga' ka patè, ghi. Karna entar ka kobhurân èpakon bi' Kanjeng Nabi, ternyata entar ka kobhurân nèka faidana ma'lè aromasa jâ' abâ' matè. Nganti la thok-petthok, "Ya Allah, tang kennengngan, ya Allah." Ta' kèra burung, Ka', nèka. Nomor dua, anapa? Mabhunga orèng sè, sampèyan mangkèn nèka napa polè dhâggi' pas èmaca'aghi tahlil. Ta' èmaca'aghi tahlil, kèng èntarè nèka lho. Kèng èntarè nèka bhunga bângaseppo kaulâ ajunan. Jelas, jelas. Jelas, ghi. Karna sadhâjâ kalakowanna panjhennengngan. Karna sanèka, sanèka, Ka', sanèka, Ka'. Torè. Anapa sampèyan entar ka kobhurân nèka? Sampèyan, ghulâ ta' abahasa tahlil, la. Ghulâ ghi' ta' abahasa Yasinna. Sampèyan entar saos, ka kanto entar ka bângatowa. Bângatowa nèka bhunga. Anapa? Sanèka nèka, la. Arabât rèng towa sè ghi' odi', bân arabât rèng towa sè la sèdhâ. Entar ka rèng towa sè ghi' odi', bân entar ka rèng towa sè ampon sèdhâ, nèka nonjhu'aghi lebbi bersè atèna sampèyan entar ka rèng towa sè ampon sèdhâ. Ma' bisa, sanèka. Mon rèng towana ghulâ bân ajunan ghi' odi', èentarè ghulâ bân ajunan. Hadirin, tor kadhâng niyatta atè nèka bânnè kèng karna marghâ abâ' ngabhâktèya. Bisa saja bâdâ marghâ niyat-niyat sè laèn. Mon bâdâ ana' entar ka rèng towa, rèng towana ghi' odi'. Entar ka Kè Kambung. Iyâ, pas ta' entar, dhi' jâ' mon ta' entar èghighiri. Dhâddhi tor kadhâng entar ka rèng towa odi', tor kadhâng kèng mon ta' entar tako' èghighiri. Otabâ sanèka. Entar ka rèng towana ghi'. Iyâ, mangkana mon ta' entar kan ta' nyaman. Jhâ' rèng ca'-oca'an rèng towa karè sakerra', karè rèng towa sèttong, pas lo' èentarè. Dhâddhi tor kadhâng entar ka rèng towa sè ghi' odi', bânnè kèng marghâ abâ' kerrong. Kèng mon ta' entar ta' nyaman ka mata umum. Kèng urusan nyaman ta' nyaman. Mon ta' entar ta' nyaman. Bâdâ tor kadhâng entar ka rèng towa nèka ghi' odi', polana kèng bi' rèng towa ampo èri'-berri'. Sehingga, la nyelekè' dâi. Ma' entar. Biyasana ko' mon andi' ampo èberri'in roko' bi'. Dhâddhi entar ka rèng towa ghi' odi', tor kadhâng niyatta bânnè kèng karna marghâ abâ' èsto kerrong bânnè. Kèng mon ta' entar tako' èpanglo. Mon entar kèng ampo èri'-berri'. Mon ta' entar ta' nyaman ka tatangghâ. Ella katella orèng ca'-oca'an rèng towa karè sèttong, mon ta' èentarè abâ' ta' nyaman. Dhâddhi tor kadhâng niyat bânnè marghâ kèng karna atèna bhâghus, tapè bâdâ karna parkara-parkara laèn. Mangkèn sanèka, rèng seppona ajunan sèdhâ, ampon bâdâ è dâlem tana, sampèyan entar ka kanto. Napa kèra-kèra niyatta mon bânnè kèng karna èsto? Tako' èghighiri sampèyan. Sapa sè ghighir jhâ' rèng ngallè tana? Pola terro èberri', èberri'na napa? La kalè pola bâdâ sekkèna jâ. Torè, ngarep napa sampèyan? Ta' nyaman ka tatangghâ, napa sampèyan tar-tantar faèdana kanto? Secara hukum kemanusiaan. Dhâddhi, mon sampèyan la sèdhâ rèng towa, paghi' èentarè kadhi mangkèn. Sementara rèng towa la ta' kèra ngalem sampèyan. Artèna ta' kèra ca'-ngoca', makè la ngoca' èlambâr sè kan la ta' onèng. Sementara rèng towa ta' kèra duka ka sampèyan. Makè duka kan la ta' onèng rè kan, lo' kèra duka langsung. Bân orèng adâ' penilaian bâdâ remma entar ta' entar. Pas pagghun entar, berarti sampèyan kèng nunju'aghi lakar kèng atèna èsto ongghu ka sè sèdhâ rèng seppona. Amin, ko, Ka'. Molè bhâi mayu. Hah? Enten mending engko' ngembul. Mon è attas ngaraceng è bâbâ aghuli lho, ghâdhâ. Wah. Lha bânnè mon kaulâ akantha temporen cerrengan, ayo, bâ, lebah malèca' dâ' iyâ. Amin lho, ghâllu. Amin, Pak. Oh, kasep. On. Jadi, sè partama, ngènga'è abâ', jhâ' abâ' nèka bhâkal matè, hadirin. Ngghi. Sè nomer dua, mabhunga kalabân èntarè ka'dinto jembhâr, kalabân èntarè ka'dinto bhâkal masenneng bângaseppo. Lebbi-lebbi, pas mangkèn nèka ghi' èkèrèmè sadhâka. Nèka sadhâka. Anèka nèka sè èbâghi nèka. Nèka ABC bân sadhâjâ sè nyombhâng. Nèka, hadirin, èghâbây niyat tarbâna bângaseppona bâng-sèbâng. Bâgi. Dâpa' kanto bi' panitia, èsadhâka'aghi polè, èghâbây niyat sadhâkana sadhâjâ sè sèdhâ nèka. Dhâddhi sè oca' sadhâka èllèr nèka. Orèng sè andi' ghâbây sadhâkana bângatowana, pan dâpa' kanto èbâgi polè ghâbây sadhâkana sadhâjâ sè sèdhâ nèka. Sehingga kalabân èsadhâkaè sè sèdhâ nèka mangkèn èpasalamet sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mandhâr lanjhângnga omor, hadirin. Mandhâr kaulâ bân ajunan è alam kobhur ka'dinto sareng Allah èpadhâddhi orèng salamet. Bân ta' langkong, dhân kaulâ madâpa'a pan-saponapan sè berkaitan kalabân kobhurân nèka. Sè partama, sè bânnya' è masyarakat ka'dinto, tapè bânnè kanto, kaulâ akantha è Durjân, mon è kanto kaulâ ta' onèng. Berkaitan kalabân kobhurân nèka sè partama, nyalasè sè palèng utama ka'dinto adhep tèmor, bânnè adhep bârâ'. Ghi? Sè palèng utama. Adhep bârâ' ta' napa, kèng sè palèng utama nyalasè nèka adhep tèmor. Tapè mon adhep tèmor, bânnè neng è tèmorra kobhurân. Neng è bârâ'na kobhurân adhep tèmor. Karna sè sèdhâ nèka aolo dâjâ adhep bârâ'. Dhâddhi sampèyan neng è bârâ' ngadhep tèmor. Sehingga adhep-adhebbhân. Karna ziarah nèka acabis ka sè sèdhâ. Dhâddhi sè sèdhâ adhep bârâ', sampèyan neng è bârâ' ngadhep tèmor, ma'lè adhep-adhebbhân. Mon sampèyan neng è tèmor adhep bârâ', nèka nyamana aberjamaah. Mon pas sè adâ'na adhep bârâ', sè budiyân adhep bârâ', ghi' abhâjângnga dhuhur nyamana nèka. Kèng enten ta' ponapa, kèng sè langkong saè adhep tèmor. Padâ bân ngater mayyit. Ngater mayyit nèka mon èkalapayan, mayyit dâ'-adâ' orèngnga noro' bunte', napa orèng dâ'-adâ' mayyit è budi? Mayyit dâ'-adâ' orèngnga noro' bunte'. Mon sè lebbi utama, tapè jhâ' obâ ta' napa. Mon sè lebbi utama, orèngnga mangkat ka adâ', mayyit dâ' neng di budi. Sè palèng utama nèka, cara sè palèng utama. Dhâddhi orèngnga mangkat dâ'-adâ', mayyitta è budi. È Durjân bân è Kalapayan nèka, mayyit jhâ' mangkat ka adâ', orèngnga noro' bunte'. Nèka nyamana rèng matè ngater rèng odi'. Kèng enten ta' napa tèghâl jhâ' obâ, jhâ' coma masalah keutamaan nèka. Coma masalah keutamaan. Yâ, teppa'aghi tempona kaulâ ceramah, ta' mèlo kaulâ dhâggi'. Hah? Èngghi, mè' ta' laèn, mon sè laèn mèlo kaulâ ta' mèlo, jhâ' laèn nongko. Bânnè karo laèn, laèn kadhibi' kaulâ. Adâ' remma ghubâ dongko è tang adâ', jo. Tapè nèka kaulâ samporogi, mon la pas èberri' kakan kabbhi kaulâ ta' èpangakan, dâ' iyâ. Bu, mon karo nèka, Bu, jhâ' la karo sapèrèng, berkat ampon ampo èpaghemmet dhi' kaulâ. Kaulâ toman pangajiân ka bungka' nèka lho, pas ngallè ka dhurin. Dhâddhi dhi bungka' èberri'i berkat, ngallè ka dhurin pangajiân sè nomer duwâ'. Dâpa' pangajiân sè nomer duwâ', dhân kaulâ hadirin kapan molè, pas bâdâ sè noro' bunte' dhi budi ngèbâ berkat. Maso' ka kendaraan kaulâ ngatèla' bâdâ berkat, pas ngoca' sè neggu' berkat, "Eh, marè èberri' berkat, dâ', ngè." Bânnè marè èberri' berkat dhi pangajiân sè adâ'ân sè èjhelling. Sèttong aju'-toju' pas ngoca', "Eh, anu, mon marè berri', poro bhâi mèn jhâ'-rajâ'ân sè ètegghu', èko. Sè ètegghu' è sabâ, ko ta' sè è dâlem pas èkala' sanèka, Bu." Èporo. Apa mangkè sangkon sè nganlè makalè saarè mon èyètthok apa ghun ollè èttong ka roma, yâ. Yâ bânnè masalah urusan berkat ta' berkat, ghulâ berkat ollè bân arè. Kèng mon ghulâ saarè samalem nèka amèt pangajiyân empa', ta' molè saarè samalem, pas molè ollè berkat sèttong, ètokarè binè'-binè' nyangghuwâ binè polè, Ka'. Mon karo ètokarè ko' ta' pa-apa, dâpa' ka roma, coba naraga, pas dhup dâjâ melkot. Ca' ghellâ'. Iyâ, Bu, ta' èberri' izin, kan. Rejhekkèna manossa bâng-sèbâng. Mon sandhi' rejhekkè sè la èberri' berkat, ghi' èberri' nasè', ghi. Kaulâ èberri' kabbhi, ghedhâng èberri', jhâjhân èberri'. Kèng kapan ngompa'a? Acara yang kedua. Ceramah agama. La burung ta' saterrossa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâpa' ghândhim ghi' buru. Orèng matè ghi. Orèng matè dhâddhi mon jelasè salangkong saè adhep ka kemma? Adhep tèmor. Ngater mayyit nèka sè lebbi utama orèngnga kaadâ' mayyitta dhi-budhi. Kèng orèngnga kaadâ', mayyitta kaadâ' orèngnga dhi-budhi nga' kanto èjhurjâna compo' bhâreng, ta' kalèro. Nèka coma masalah afdhaliyah, masalah keutamaan nèka. Jelas, jelas, ghi. Pas ngater mayyit nèka sè lebbi utama bânnè adzikir. Ngater mayyit nèka sè palèng bhâghus bânnè, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Song-osong orèng matè, song-osong orèng matè. Song-osong orèng matè, èbundu' labun sè potè. Nèka sè palèng utama bânnè adzikir. Al-Imam Nawawi dalam kitab Nihayatuz Zain adhâbu, ngater mayyit nèka sè palèng bhâghus, aslus sunnah, sè ètèndhâ dhâri Kanjeng Nabi, sè èkalako bi' Kanjeng Nabi, tafakkur, tadabbur, nondhu', kaulâ bân ajunan sambi mèkkèr, jhâ' abâ' mangkèn sè ajhâlân nèka lagghu'-lagghu' bhâkal èpèkola padâ bân mayyit mangkèn sè èterraghi nèka. Ya Allah, abâ' matè, ya Allah, matè, matè sanèka. Nèka sè sonnat. Dhâddhi ngèngaè abâ', jhâ' abâ' nèka bhâkal, nèka sè sonnat. Kèng mon kapan neng-enneng sampèyan pas èkandhâi, sapa matè, Ka'? Ka' Misnaji. Eh, matè Ka' Misnaji. Iyâ. Lho, bâri' ngoca'na bâdâ sarkombhângan, bâri', Lè'. Malem macang binèna koca' ghi' mènta du kalè. Lè, mungkin pan neng-enneng, bah, adâ-kandhâ sanèka, adâ-kandhâ nè-bânnèyan. Maka, wah, bi' ulama nèka, oh, daripada adâ' iyâ, dzikiri bhâi. Akhèrra pas èyessè'è kalabân tahlil la ilaha illallah. Cuman, mon aslus sunnah, nèka bânnè adzikir, tapè tafakkur. Artèna sampèyan noro' mayyit, mon sampèyan bisa tafakkur, ngangè, "Ya Allah, matè abâ', matè, matè, matè." Nèka langkong bhâghus, ta' osa adzikir. Sambi ngèngaè jhâ' abâ' matèya saos. Jelas, jelas? Jelas? Ya, bilâ piyâ pas bisa abhâreng, jhung saè mon bisa abhâreng. Atè aromasa jhâ' bhâkal matè, lèsan sambi adzikir nèka bhâkal, nèka jhung saè. Alhamdulillah, ghuru kaulâ ajunan sè è Dentè ampon rabu, Kè Haji Saifullah Thaib. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi. Ya habibi. Iyâ. Ya Muayyad, ya. Ya Imamal. Sallallahu. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Duwâ' sè èpadâpa' mandhâr èkaènga'aghi. Mandhâr dhâddhiyâ penyemangat bisa hadir polè taon dâteng ghi. Mangkèn bâktona ampon pokol 11.30 istiwa, korang sakonè' ghi tahlil, pas mau'idhah, ghuru kaulâ ajunan Kè Saiful Thaib, insyaallah pas seddheng tèngghi. Dan kaulâ nyo'on èdhi ka adâ', langkong nyo'on èdhi karna ghi andi' janjiyan è jhâuna. Bân ta' langkong, karna kaulâ ghi' bhuru èkonè' bân sepèda, ta' langkong teraghi-aghi polè. Karna kaulâ toman kaonjhângan dâ' daerah, napa, Ka'? Beligo ka lao', ka Serese. Toman kaonjhângan ka Serese. Dan kaulâ èkonè'è bân sepèda dâri Beligo. Alhamdulillah, molèna ghi' nyarè sepèda dhibi' kaulâ ta' èteraghi. Lakar sanèka orèng nèka kaulâ mon marè parlo pas ètoron. Adhu, mon ghi' ta' dâteng, posisi è ka'dimma, Kèyaè? Ampon bâdâ è ka'dimma, Kèyaè? Posisi è ka'dimma, Kèyaè? Marè acerama apana polè telpon, billahi makè SMS mè' bâdâ entar. È tempat laèn, mon è kanto, jhung sara'an. Dhâddhi ta' langkong, sè ngater ghellâ', kemma sè ngater macem lèlang kèya sè ngater ghellâ' sè ngater. Kemma mè' èlang bendhâ sapèda, ta'? Oh, bâdâ. Billahi ta' halal mon ta' èteraghi. Dhâddhi tinggal, nyo'on èdhi langsung. Sapora, Ka', ghi. Dhâddhi, tadzkirah. Ma' parlo ka kanto. Abâli ka abâ' faidana malè aromasa matè, matè, matè. Tabsyirah, mabhunga bângaseppo sè hadir nèka. Mabhunga kalabân cara laèn. Napa sè èpabhunga'aghi mon bânnè kalabân a'mal shalihah, kalabân kalakowan-kalakowan bhâghus, bân kalabân kaulâ bân ajunan entar kanto. Tinggal mon sapèda tuh sapa kanto, lè? Untuk kaulâ nèka. Tenang, Ibu Tèmor kaulâ. Tèmor sampèyan jhâ' èlang. Mon sapèda tuh pakai tak tuh. Parcajâ kaulâ parlo. Nyawa sapèda nèko kabârâ. Sakadinto, nyo'on sapora sadhâjâ ghi. Nyo'on sapora, manabi bâdâ bhendher, kabhendherran fadl dâri Allah. Mon bâdâ sala kasalaan karna kaulâ budhu kaulâ ènthèng, nyo'on sapora. Ghi sanèka Kholil Yasin acerama ka aghâjâ', sapora'aghi ghi, para seppo. Aghâjâ' ghi jhâ' rèpot mangkèn kaulâ pas pidato ros-lorosan ro. Rèpot. Èngghi, karna kaulâ nèka dhâsar bânnè èlmo. Manabi ghuru kaulâ ajunan sè laèn, lakar kèng èlmo sè èpadâpa' kaulâ, ghi jhâ' rèngan kèng marghâ Jalèpèr sè èonjhâng. Nomer sèttong polana Jalèpèr, nomer duwâ' polana ghântheng. Dhâddhi bâk semmo. Sapora makè sampè' aghâjâ', ghi la nga' nèka, pon. Yâ, ta' kèra senneng kabbhi, ta' kèra bâjhi' kabbhi, sè senneng sè kasokan ngonjhâng, yâ atorè ngonjhâng, sè ta' senneng, yâ masa ta' èonjhâng. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.